Sturmpanzerwagen A7V to pierwszy niemiecki czołg z okresu Wielkiej Wojny. Jego wykorzystanie było odpowiedzią na działanie wrogów. Brytyjczycy jako pierwsi użyli czołgów przeciwko Niemcom we wrześniu 1916 roku, więc trzeba było odpowiednio zareagować i tak powstał A7V. Był on osadzony na zmodernizowanym podwoziu gąsienicowym z amerykańskiego ciągnika gąsienicowego typu Holt. Ponieważ prześwit wynosił zaledwie 20 cm, poruszanie się po miękkim terenie powodowało poważne trudności. Czołg był w stanie pokonać jedynie rowy o szerokości 2 metrów i przeszkody o wysokości pół metra. Ten czołg pod względem uzbrojenia był istną fortecą na gąsienicach, ale poza koncepcją fortecy zbyt mało uwagi poświęcono mobilności. Główne uzbrojenie stanowiło tu działo 57 mm w przedniej części kadłuba, a po bokach i z tyłu umieszczono po dwa ciężkie karabiny maszynowe Maxim kalibru 7,92 mm. Czołg napędzony był dwoma centralnie ulokowanymi silnikami o mocy 100 koni mechanicznych, które umożliwiały mu rozpędzenie się do zawrotnych 16 km na godzinę. Obsługa tylu karabinów maszynowych, działa oraz silników wymagała sporej liczby załogantów. Łącznie w czołgu siedziało od 18 do 23 ludzi. Wewnątrz A7V bywało ciężko, ponieważ według niektórych raportów temperatura w środku sięgała od 50 do nawet 70 stopni Celsjusza. Silnik nie był w żaden sposób oddzielony od przedziału bojowego, przez co generował dużą ilość spalin i porozumiewanie się pomiędzy załogą było bardzo utrudnione. Poza liczną załogą w środku cierpiały również gołębie, ponieważ komunikacja między obroną a dowództwem odbywała się przy ich pomocy. A7V miał najlepszy pancerz w tamtych czasach oraz wszystkie rodzaje uzbrojenia. Cierpiał niestety ze względu na słabą mobilność i był łatwym celem dla artylerii wroga. W czasie I wojny światowej powstało niewiele, zaledwie 20 sztuk czołgu typu A7V. A tak prezentuje się klockowy model Sturmpanzerwagena A7V. Jest on klasycznie wykonany w skali 1 do 35, no i pozwólcie, że zaczniemy od dodatków. Po pierwsze, mamy tutaj dołączoną tabliczkę z nazwą zestawu, no nic niesamowitego. Dalej mamy tutaj figurkę niemieckiego medyka, tutaj z taką piękną flagą. No, nadruki ma dosyć proste, bym powiedział. No jeszcze taką teczuszkę z boku. No i o dziwo mamy tutaj dołączonego również psa z taką chustą przewiniętą przez brzuch. One mogły służyć na przykład do znajdywania ofiar jakichś albo do ciągnięcia noszy, więc myślę, że taki no, fajny dodatek. Psy nie są dosyć częste w zestawach hobby, a zwłaszcza w tych z maszynami pancernymi, ale zacznijmy już omawianie modelu. No jak widać na załączonym obrazku, bryła naszego czołgu jest dosyć prosta, ale o dziwo w budowaniu jest to naprawdę bardzo ciekawy model. Mamy tutaj zastosowanych wiele technik, przede wszystkim tutaj z działem, bo ono jest zamontowane na takim trzpieniu. Na początku tam jest taka wypustka i później łączy się z takim elementem, z taką łapą okrągłą. No i później to bardzo fajnie wygląda i też jest bardzo funkcjonalne, bo mamy tutaj dosyć spory zakres działania. Proszę bardzo, coś takiego. No pomimo tego, że tutaj zaraz za tym jest taka dosyć spora ściana, więc no bardzo ciekawe. Te płyty też są pomontowane w taki dosyć zmyślny sposób. Tutaj ta boczna płyta też jest zamontowana na zaczepach, ale na taki inny sposób. W taki sposób bardziej na napięcia pomiędzy elementami, a nie takie no zwykłe przyczepienie, jak to bywa. No dobra, z przodu tutaj widzimy oczywiście wiele nadruków, jakieś tutaj klapek. Tutaj nie wiem co to jest za detal techniczny. Tak, dalej tutaj u góry widzimy pełno elementów wywietrznikowych, jakichś wentylacyjnych. No coś czego nie było na pewno w Marku 1. Tutaj Niemcy odrobili pracę domową i no chociaż coś takiego mamy w tej konstrukcji. Oczywiście jest to po to, aby załoga nam się nie udusiła po jakiejś godzinie jeżdżenia w takim pudle. Od boku również jest wiele detali. Przede wszystkim tutaj widzimy rurę, te wczesne Balkenkreuze, kolejne jakieś tutaj nadruki klap. Mamy również takie oto CKM-y po bokach, które są ruchome w dwie strony. Tutaj widzimy drzwi, możemy sobie też zajrzeć do środka, one się dosyć ciężko otwierają. Tam jest bardzo ładnie odwzorowane wnętrze, ale to do tego zaraz przejdziemy.
No i jeszcze oczywiście trakcja gąsienicowa, zbudowaną z takich no prostych elementów do takiego dosyć klasycznego zastosowania, a tutaj widzimy, że jest to użyte do zmontowania wózków. No i jeszcze jest to wsparte taką belką, jak tam widzimy z tyłu. Ale dobra, może przejdźmy już do mięska tej konstrukcji, no czyli do wnętrza. Otwieramy sobie w ten sposób. No i jeszcze może o tym mocowaniu. Widzimy tutaj te elementy podłużne, one są zaczepiane mniej więcej za te zaczepy, tutaj tego nie za dobrze widać, ale taka porada dla posiadaczy tego modelu, no to powinniśmy sobie mniej więcej na tych Balkenkreuzach przytrzymać, no i tak, o, to powinno nam kliknąć i proszę bardzo, wszystko się ładnie trzyma, raczej nic nie powinno nam odpadać, no i też fajnie przylega do siebie. Ale dobra, może zdejmijmy sobie to. Proszę. Tutaj jeszcze widzimy taśmy amunicyjne. No i sam środek jest po prostu obłędny. Widzimy tutaj pełno skrzynek, są też miejsca dla załogantów. Tutaj jest amunicja do głównego działa, tam jest nawet odwzorowany zamek tego działa, no ale oczywiście on nie jest, no nie jest na wylot, tam nie możemy normalnie sobie wsadzić tego pocisku. Po środku jest tutaj silnik, też bardzo fajnie zrobiony, pełno takich kółek jest tutaj po boku, jakieś tutaj elementy kolejne techniczne. Dobra, no jeszcze z tyłu tutaj widzimy, że jest dosyć analogicznie co do przodu, no tylko mamy dwa karabiny maszynowe, są też tutaj te detale techniczne, no i nie mamy jeszcze tutaj tych takich włazów, jak były z przodu, nie? Dobra, teraz może przejdziemy sobie do tego gniazda, które jest na szczycie. No jest ono wykonane bardzo fajnie, trochę mniej topornie niż było to w poprzedniej wersji. Tak, tutaj od przodu widzimy wizjery, możemy sobie otworzyć. Nawet na wylot nam przechodzi tutaj. No i myślę, że to jest bardzo fajne, bardzo takie bawialne. Na szczycie są oczywiście dwa włazy, jeden taki klasyczny. O, i tam mamy też sporo miejsca, a drugi tutaj taki zwykły ściągany. Proszę bardzo. No i co? Zanim jeszcze przejdziemy może do podsumowania, to porównajmy sobie Marka 1 do A7V. Który moim zdaniem jest lepszy? No szczerze nie byłbym w stanie wybrać, bo A7V ma po prostu cudowne techniki wykorzystane w swojej konstrukcji. Posiada wnętrze, więc to jest na duży plus. Po trzecie może figurki też są bardziej ciekawe. A co mogę powiedzieć na temat Marka 1? No jeżeli chcecie mieć bardziej taki ciekawy model, bardziej wyróżniający się może na półce, no to zdecydowanie jest to lepsza opcja ze względu przede wszystkim na ten daszek, no i na kamuflaż, który też jest taki bardzo ładny. Jest to taki kamuflaż, którego jeszcze nie mieliśmy w ofercie Kobi. No ale już decyzja należy do Was. Zdecydujcie, który jest dla Was ważniejszy. No chyba, że chcecie mieć obydwa, no to proszę bardzo, ja nikomu nie bronię. Ja postanowiłem zakupić obydwa, no bo były one dla mnie bardzo ważne. Tak, to są przedstawiciele I wojny światowej, ci tacy dwaj najważniejsi, no i jeszcze Renault FT, ale o tym będzie jeszcze później. No i przechodząc płynnie do podsumowania, jest to naprawdę bardzo dobry model. Myślę, że wart Waszej uwagi. No i pomimo takiej dosyć skomplikowanej budowy, mamy tutaj pięknie odwzorowane wnętrze, do którego co najważniejsze wchodzą figurki. No i myślę, że też doświadczenie z budowy będzie bardziej ciekawsze niż w przypadku innych czołgów. No naprawdę dawno takiego doświadczenia nie miałem, budując jakiegoś modele z Kobi. No i co? Na dzisiaj to by było tyle. Trzymajcie się. Cześć.